Om Swastiastu. Inggih, mangkin kalanturang antuk pupuh sina. Inggih, durus, Ibu. Sang Inggih. Sang sapasira sané prasida pacang micutetin punika ngeret sané mawasta kaindrian puniki ring padéwékané. Berarti Sané mawasta punika bregedegan. Kebrangtiané punika nyén sané mawasta kaindriané punika. Kecap ngardi panjang yusa. Inggih, majanten punika pacang ngardi, punika sané kabaos panjang yusa kawéntenan riki ring jagaté. Ya. Tur ngantekang budi Nah, sapunika taler. Ngamanggehang sampun ring sajeroning kayun, ring sajeroning budi punika sané hening, sané damé punika kawéntenannyané, yén sampun pragedagané punika ical. Déwa Putra. Sami asing. Inggih, asapunika taler. Déwa utawi buta kala punika sami punika damé somya asih masih punika kawéntenannyané. Pada lulung. Inggih, asapunika taler. Ring sajeroning panyama brayan, asapunika taler ring sajeroning wénten KKG asapuniki, salunglung sabayantaka, pakedék pakenyung punika yén sampun ibrangti punika nénten wénten, puniki sané wlati, ya. Ené. Inggih asapunika taler, napi sané pakéwuh ring sajeroning wénten puniki ring pembelajaran puniki. Pacang élah ban ngayunin, yén sampun puniki kedaméan, yén sampun paras-parosé punika wénten ring angga sarira. Majanten sampun ring sajeroning napi punika pakéwuh. Pangaga ring sajeroning kayuné punika aluh, élah punika pacang kapanggih. Kéto Sang nyidayang ngratindriang. Inggih, asapunika Bapak Ibu guru agama, yén sampun prasida iraga ngeret sané mawasta kabrantiané punika, bergedegané punika, damé punika pacang kapangguh. Inggih, betul.